Yietc zungv aengx maaih nyanc maaih hopv weic yungz mbuo nyei buonv-sin. Nyanc hopv nyei jauv maaih longx nyei, mv baac yaac maaih nzunc baav se gorngv mbuo nyanc beuv camv deix nyei nor, zoux bun mbuo oix njormh deix nyei. Weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv ih ziangh hoc mbuo nyei ga'sie ninh jiez gorn morc deix lai-hnaangx aqv. Ninh morc lai-hnaangx jangx mbuo nyanc njiec deix maaih nziu deix, biouv deix, lai nyungc-nyungc ninh jiez gorn morc nyei ziangh hoc mbuo haiz njormh aqv, njormh aqv. Yaac aengx yuoqv nyei, jorm yuoqv nyei qangx nor bun mbuo gauh oix njormh deix. Mv baac yie se gorngv Tin-Hungh bun qaqv gaux mbuo longc, norm qangx Tin-Hungh bun qaqv gaux mbuo longc. Yie naaic gaax mienh muoz, yiem mbuo dorng jaa daaih, maaih haaix dauh duqv hnamv caux gorngv, O, yie dorng jienv jaa nor, yie hnamv jienv oix bun yie nyei auv benx mv dauh mienh, benx mv dauh auv, hnamv jienv bun yie nyei nqox benx mv dauh nqox. Naaiv se benx mbuo hnamv jienv, mbuo mauv jienv oix duqv nyei, oix buatc nyei. Mienh muoz taux naaiv wuic, meih mbuo hnamv jienv oix duqv haaix nyungc yiem norm wuic? Se jangx gaax, naaiv norm wuic ziangx liuz mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo oix dorh haaix nyungc dapv jienv mbuo nyei ga'baux, dapv jienv mbuo nyei mbu'jorngx buix jienv nzuonx? Haaix dauh nyei mbuoqc oix buangv nzengc hnamv, nzuonx mingh koi daaih buatc hnamv, zorqv cuotv yaac hnamv, zorqv cuotv nyungc yaac hnamv. Longx norm ga'baux yaac hnamv, zorqv cuotv daaih hnamv fai? Fai zorqv cuotv taaih taaih, benx taaih, benx taaih nyei jauv. Mbuo zoux nyungc-nyungc, mbuo mingh norm-norm dorngx naaic, yiem hnyouv mbuo zungv dingc ziangx mauv jienv gorngv mbuo oix duqv yietc nyungc cingx daaih mingh. Mv maaih haaix dauh la'guaih mbuo mbuo zui zui nyei la'guaih nzuonx jienv mingh. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zungv hnamv ziangx, mbuo zungv mbenc ziangx, mauv jienv oix duqv nyungc baav mbuo cingx daaih mingh. Daaih siev duqv meih mbuo nyei ziangh hoc, siev duqv zinh nyaanh, siev duqv meih mbuo nyei qaqv ga'naaiv wuic. Maaih i hmuangv, ninh mbuo i hmuangv buangv 60 hnyangx aqv. Ninh mbuo i hmuangv haih jeiv 60 hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, ninh mbuo i hmuangv mingh buangh dauh fin-mienh. Fin-mienh buangh ninh mbuo, fin-mienh naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo i hmuangv gengh dorng jaa daaih longx haic, meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Meih mbuo longc doic daaih lauh haic aqv. Meih mbuo haih jeiv buangv 60 hnyangx aqv. Weic zuqc meih mbuo benx kuv mienh. Hnangv naaic, yie oix naaic gaax meih mbuo, oix tov haaix nyungc? Mbuo gunv tov, yietc dauh tov duqv yietc nyungc. Meih tov haaix nyungc, yie ziouc bun wuov nyungc meih. Fin-mienh hnangv nor souv jienv yiem 60 hmien naaic ninh mbuo. Mbuo hnamv daaih ninh nyei auv tov haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih ninh nyei nqox tov haaix nyungc? Se gorngv fin-mienh hnangv nor daaih caux mbuo buangh mbuo, naaic mbuo, naaic gaax meih, meih oix longc haaix nyungc? Meih gunv tov yietc nyungc, tov daaih yie ziouc bun meih aqv, meih ziouc duqv aqv. Mienh muoz-doic oix tov haaix nyungc? Hnamv mangc gaax. Wuov dauh fin-mienh kuinx mingh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih oix longc haaix nyungc? Wuov dauh m'sieqv dorn dau gorngv, O, yie cuotv seix daaih yie daaih jomc nyei. Yie yaac ndau wuov buatc mienh camv nyei mingh youh deic-bung jangv gau, buatc ninh mbuo mingh duqv nziaauc lungh ndiev, buatc maaih ziex norm dorngx nzueic gau. Yie mv duqv buatc yietc nzunc, buatc ndau wuov nyei kungx haiz mienh gorngv caux hnangv. Se gorngv benx duqv nor, tov meih bun yie haih maaih qangx mingh saau mangc lungh ndiev. Fin-mienh gorngv, Duqv nyei. Hnangv naaic yie bun i norm duoz meih. Yie bun i norm duoz meih. Ninh mbuo heuc cruise ship, naaic se domh nzangv mbuo bieqc mingh naaic maaih biauv yiem wuov, maaih ร้านอาหาร yiem wuov, maaih ตลาด yiem wuov, maaih ziex nyungc yiem wuov, domh nzangv yiem wuov koiv gu'nyuoz. Dorh jienv ninh mbuo hnangv naaic youh ga'naaiv koiv mingh borngz lungh ndiev. Fin-mienh ziouc bun naaic dauh m'sieqv dorn i kuaaiv duoz, liuz bun ninh mbuo i hmuangv haih duqv mingh nziaauc aqv. Liuz fin-mienh aengx huin mingh naaic gaax wuov dauh m'jangc dorn, Meih ni, meih oix longc haaix nyungc? Wuov dauh m'jangc dorn gorngv, Yie oix duqv dauh auv daaih gauh lunx yie 30 hnyangx. Fin-mienh gorngv, O, nyungc longx aqv. Liemh zeih ninh hnangv naaic buangv 90 hnyangx mingh. Jangx nyei maiv, ninh mbuo i hmuangv 60 hnyangx hnangv. Liuz aeqv, mienh naaic gaax, ninh mbuo oix longc hnyouv, ninh auv oix longc i norm duoz mingh sau mingh youh lungh ndiev. Ninh nyei nqox gorngv, Yie oix duqv dauh auv daaih dorh lunx yie 30 hnyangx. Liemh zeih fin-mienh tiuv ninh hnyangx-jeiv yiem 60 mingh 90 hnyangx. Ninh liemh zeih gox norm ziangh hoc, mbiaangc jienv biaav caux jienv ninh nyei auv bieqc nzangv mingh sau. Hnangv naaic, mbuo nyei mauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo yaac oix zuqc mauv duqv horpc. Se gorngv mbuo nyei mauv yiem Tin-Hungh nza'hmien mauv daaih mv horpc, yaac zoux hoic mbuo, yaac mv tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei da'faam norm houx-dauh mingh. Da'faam norm houx-dauh se gorngv taux maaih korv-lienh nyei hmuangv doic. Da'faam norm houx-dauh gorngv taux maaih korv-lienh nyei hmuangv doic. Yiem meih mbuo nyei zeiv meih mbuo haih koi mingh mangc, meih mbuo da'faam norm houx-dauh gorngv taux maaih korv-lienh nyei hmuangv doic. Maaih deix waac-naaic bun mbuo, tengx mbuo corngh, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo hnamv. Da'yietv joux waac-naaic, korv-lienh naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Korv-lienh doic naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv gaax joux waac hnangv nor gorngv, korv-lienh doic, korv-lienh naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc mbuo longc maac nyei, yiem mbuo nyei jaa mingh nyei mbuo gorngv nyei, ih hnoi yie yaac gorngv camv nyei, a'hmuangx mbuo yaac jiez gorn gorngv deix mi'aqv, gorngv taux korv-lienh. Mv joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Nzunc baav waac hungh hec nyei gorngv nyei, gorngv siepv duqv nyei, mv baac ninh nyei eix leiz naaic mbuo mv longx samx, mv longx corngh nor mbuo mv bieqc hnyouv ndo. Jiex mingh, haaix yiemc mienh qiemx zuqc korv-lienh? Da'yietv, korv-lienh maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh qiemx zuqc korv-lienh? Haaix yiemc mienh qiemx zuqc korv-lienh? Mbuo zueiz naaiv nyei mienh, haaix dauh mv qiemx zuqc ganh dauh korv-lienh mbuo fai? Hiuv duqv mbuo nyei qiemx zuqc nyei. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh yie. Yie yaac qiemx zuqc mienh muoz nyei korv-lienh. Haaix yiemc mienh qiemx zuqc korv-lienh? Maaih ziex yiemc mienh, nyungc baav yiemc baav mbuo bun nyei korv-lienh naaic ganh nyungc. Mv fih hnangv. Da'faam joux waac naaic, haaix dauh haih bun korv-lienh? Haaix dauh haih bun korv-lienh ganh dauh? Meih haih bun nyei fai? Meih maaih korv-lienh haih bun ganh dauh nyei fai? Yie maaih korv-lienh haih bun ganh dauh nyei fai? Mienh muoz, se gorngv meih mbuo mv haih bun ganh dauh, se gorngv meih mbuo mv maaih. Se gorngv yie jangx nqaatv, yie daaih taux meih mbuo naaic, meih mbuo bun zaanv mbuo nyei hopv, bun zaanv mbuo nyei hopv, se gorngv mbuo mv maaih, yie qaqv tov naaic meih mbuo haih bun yie nyei fai? Mv maaih, mv haih bun. Mbuo maiv haih bun mienh, se gorngv mbuo ganh mbuo mv maaih, mbuo mv haih bun ganh dauh. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei naaic mbuo mv haih bun. Mbuo oix zuqc maaih ndaangc, oix zuqc duqv zipv ndaangc, mbuo cingx daaih haih bun cuotv. Da'feix, korv-lienh hnangv haaix nor bun cuotv? Se gorngv meih maaih mi'aqv, meih maaih korv-lienh mi'aqv, meih hnangv haaix nor bun cuotv? Yie maaih wuom nyei ih zanc, se gorngv maaih dauh mienh qiemx zuqc yie bun wuom ninh naaic, yie hnangv haaix nor bun ninh? Yie haih zoi mingh bun ninh fai? Yie haih mbeu mingh bun ninh fai? Yie haih gorngv, Naeqv, cei haic, oix longc dorh mingh maah! Fai? Fai yie maaih za'gengh yiem hnyouv, i jieqv buoz nanv jienv dorh mingh, Naeqv, gorx aac, youz aac, meih qiemx zuqc wuom naeqv oc. Hnangv nor fai? Ga'naaiv mbuo bun cuotv naaic, maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh yiem deix bun wuov dauh. Ninh bun wuov dauh, ninh bun nyei eix leiz, ninh bun nyei fiem-fingx, bun cing wuov norm ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh fai mv maaih. Maaih longx nyei jaax-zinh mv baac mbuo se gorngv mbuo bun ganh dauh, mbuo hmien maiv mengh maiv hmuangx nyei bun, liemh jienv bun. Maaih deix liemh gormx zingh gaav ndortv mbungx mbongx nyei bun hiuv, bun cuotv naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Maiv maaih jaax-zinh. Da'hmz, korv-lienh hnangv haaix nor duqv zipv? Se gorngv mbuo bun nyei ga'naaiv naaic, mienh bun mbuo, mienh mv longc hnyouv bun mbuo naaic, mbuo haih longc duqv jorm nyei fai? Se gorngv haaix dauh bun haaix nyungc mbuo, ninh butv jienv ga'qiex bun, liemh bun deix yaac mv oix bun deix, hnangv naaic ninh bun mbuo daaih naaic, mbuo longc duqv jorm nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo longc duqv jorm. Mv gunv haaix nzueic maaih mbuo longc duqv jorm nyei oc. Jiex daaih mbuo borqv jienv gorngv taux korv-lienh nyei eix leiz. Da'yietv, mbuo oix zuqc buatc fai zieqv duqv. Oix zuqc buatc fai zieqv duqv ganh dauh maaih mau fai qiemx zuqc nyei dorngx. Se eix leiz se m'zing. Mbuo nyei m'zing Tin-Hungh bun daaih yiem mv ndaangc maengx. Tin-Hungh mv zeiz bun m'zing ndiux nqa'haav maengx. Liuz Tin-Hungh bun mbuo nyei waac, Tin-Hungh bun mbuo nyei waac, Tin-Hungh bun mbuo nyei m'normh, mienh muoz-doic samx mangc naaiv, mbuo nyei m'normh naaiv ninh hnangv Tin-Hungh bun daaih jou daaih hnangv nor, eix leiz se mienh gorngv waac, yietv zuqc naaiv ninh nyei m'normh jou daaih ndortv njiec naaiv yietc gu'nyuoz. Tin-Hungh mv zeiz, se gorngv Tin-Hungh mv oix mbuo muangx waac nor, ninh zorqv m'normh niouv nzunc nqa'haav, mbuo muangx waac, muangx maiv baeqc aqv. Tin-Hungh bun mbuo m'normh jou hnangv nor, jou jou hnangv nor, hungh hec nyei zaeng jienv. Waac bieqc naaiv daaih ndortv njiec wuov kuotv hnangv nor. Hnangv nor maaih deix mienh ninh mbuo m'normh mv nangc bieqc, ninh muangx waac nor zuqc hnangv nor, hnangv nor zaeng jienv. Hnangv naaic, da'yietv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei m'zing samx mangc mbuo nyei cai-doix, mangc mbuo nyei jaa-dingh. Haaix dauh qiemx zuqc korv-lienh? Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox qiemx zuqc korv-lienh nyei fai? Mbuo nyei m'zing oix zuqc buatc. Se gorngv mbuo kungx jienv ninh m'zing yiem hnangv, ganh dauh kouv gau mv fungc aqv, mv baac mbuo mv buatc taux ninh qiemx zuqc nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc m'zing samx mangc taux mbuo cai-doix, mbuo fu'jueiv, hmuangv doic haaix dauh qiemx zuqc korv-lienh. Da'nyeic, oix zuqc maaih hnyouv guaax taux, maaih hnyouv guaax taux wuov dauh mienh qiemx zuqc nyei dorngx. Se oix zuqc njiec taux hnyouv. Da'yietv m'zing mangc, mangc gaax haaix dauh ninh qiemx zuqc haaix nyungc, ninh mau nyei dorngx dongh haaix, ninh caa zuqc haaix nyungc dongh haaix, mbuo m'zing samx mangc liuz hnyouv oix zuqc guaax taux. Se gorngv kungx longc m'zing samx mangc, samx mangc, samx mangc hnangv, buatc mienh qiemx zuqc korv-lienh nyei jauv, buatc mbuo hmuangv doic qiemx zuqc korv-lienh nyei jauv, mv baac hnyouv mv guaax taux, bun cing gorngv mv zien nyei korv-lienh. Hnangv naaic, m'zing samx mangc, hnyouv oix zuqc baqv taux mbuo nyei hnyouv gorngv, O, zeiz aqv. Yie nyei cai-doix, yie nyei hmuangv doic maaih dorngx qiemx zuqc yie korv-lienh aqv. Hnangv naaic, yie oix zuqc da'faam aeqv, njiec buoz-zaux aqv. Njiec buoz-zaux, siev duqv ganh mingh tengx wuov laanh mienh. Da'yietv m'zing mangc, da'nyeic guaax hnyouv, da'faam njiec buoz-zaux tengx aqv. Buatc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox qiemx zuqc nyei dorngx, mbuo buatc liuz za'gengh njiec buoz-zaux tengx aqv. Mv zeiz copv jienv buoz wuov, kungx ndau wuov sangx ninh mbuo zoux, kungx heuc ninh mbuo ganh zoux hnangv, mbuo ganh mbuo mv njiec buoz-zaux tengx. Hnangv nor yaac mv zeiz zien korv-lienh. Se gorngv mbuo korv-lienh mienh hnangv yietc dauh mienh, ninh mingh goix ndiangx fai ninh mingh haaix, mbiaauc nyeic jienv jui fai nzuonx gau za'naaic ndorpc, za'naaic ndau wuov ndiangx-jamv ngatv jienv ninh fai jui ngatv jienv ninh, ninh mv haih jiez sin. Da'yietv mbuo m'zing buatc ninh njangx wuov mi'aqv. Da'nyeic buatc ninh haaix tinx yaac mv haih noic mv duqv, mv haih jiez sin mv duqv aqv. Liuz yiem hnyouv mbuo ziouc korv-lienh taux naaic dauh mienh, ziouc buoz-zaux zuqc njiec gaanv jienv mingh tengx ninh bouh ninh nyei jui fai taanx nqoi wuov ganh ndiangx-jamv liuz aengx liepc ninh jiez sin daaih. Naaic cingx daaih bun cing gorngv zien korv-lienh hnyouv nyei eix leiz. Korv-lienh mienh nyei hnyouv se maaih qaqv hnangv cie-daux fai รถไฟ fai mbuo heuc ndau wuov, ndau wuov nyei cie, cie nangx, cie borqv, cie-daux. Mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv naaic, gengh tengx duqv mbuo maaih qaqv camv haic. Se gorngv mbuo korv-lienh taux haaix dauh naaic, go nyei mv baac mbuo haih siev duqv qaqv mingh nyei. Se gorngv mienh muoz hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh mienh yiem yietc norm laangz, ninh gengh buangh zuqc doh naanc nyei jauv, ninh gengh buangh zuqc aqc haic nyei. Meih mbuo korv-lienh ninh nor, mv maaih lotv meih, mv maaih haaix nyungc, mbuo yangh jauv ziex hnoi ziex mong nyei, meih mbuo maaih korv-lienh hnyouv, meih mbuo mingh duqv taux wuov tengx ninh nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv korv-lienh wuov dauh mienh naaic, meih maaih jienv lotv mbienc gau, cuotv ndau gaengh ndaangc mingh dietv ziex dauh lotv daaih mingh, mbienc gau mv baac liemh lotv yaac mv haih dietv mv ziex, liemh lotv yiem liemh hei yaac mv haih daaih mv duqv, mv haih cuotv gaengh ndau mv duqv, weic zuqc mbuo korv-lienh nyei hnyouv mv gaux. Duqv hnangv wuov deix wuom-sioux nor, wuom-sioux se ninh mbuo longc qaqv nyei cui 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 naaic รถไฟ fouv ninh mingh. korv-lienh mienh nyei hnyouv, zoux bun mbuo maiv haih zueiz jienv, zoux bun mbuo maiv haih bueix mv orn, oix zuqc gaanv jienv tengx dangh wuov dauh mienh. Korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux bun ziex nyungc maaih tiuv yienc, maaih goiv yienc nyei jauv. Se gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo ziouc siev duqv ganh. Se gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo ziouc siev duqv mbuo ganh. Ninh baav mbuo oix njormh gau, longc zingx nqoi mv baac mbuo siev duqv nyei. Gorngv norm nyungc zeiv mv zeiz bouh yie ganh faaux, mv zeiz wuov ceng yie ganh. Mv baac yie mbuo maaih biaa dauh fu'jueiv. Da'yietv, da'nyeic, da'faam dauh fu'jueiv, buo dauh naaic oix zuqc paaix. Yie zanc mor paaix, paaix ga'sie zorqv. Gaax dongh wuov norm nzunc nzuih, dongh norm paex, paaix buo nzunc zorqv buo dauh gu'nguaaz. Liuz da'feix dauh, wuov nyei, nyei ganh yungz, da'hmz dauh yaac yungz mv duqv, yaac oix zuqc paaix. Hnangv naaic, nzunc nzunc yie nyei m'sieqv dorn paaix zorqv gu'nguaaz ziangh hoc ninh za'gengh kouv haic. Lungh muonz daaih ninh mv haih liuc leiz mv duqv fu'jueiv aqv. Yie zoux gong buangv ziangh hoc njaaux jienv sou yiem horqc dorngh. Lungh muonz yie ganh mingh doqc jienv sou. Maaih jienv fu'jueiv nyei ziangh hoc, ndaamv muonz naaic ninh kouv aqv, yie yaac kouv. Mv baac weic korv-lienh ninh nyei ziangh hoc, gu'nguaaz nyiemv nyei ziangh hoc, yie zuqc nuiv jienv m'zing jiez sin daaih tengx yienc suangx beu, uix nyorx gu'nguaaz. Maaih deix mv cang oc, wuov zimh jienv jomc mingh dorh nqorngv mingh mborqv jomc la'haaix, jomc laang la'haaix dorh nqorngv mingh mborqv. Yietc norm sin daaih haiz mun nyei hluo, zungv guv nyoi mi'aqv. Ih hnoi muangx mbuo jiez sin lorz nyorx bun gu'nguaaz hopv. Se gorngv yie bungx douz nor yaac aengx aengv gu'nguaaz ndo wuov aengx nyie, aengx zoux bun ndo wuov gu'nguaaz maa yaac mv duqv hitv kuonx, gu'nguaaz maa yaac kouv. Hnangv naaic yie naaic mv bungx douz, hluo jienv mingh. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh hnyouv ganh dauh naaic, mbuo gengh siev duqv nyei. Kouv nyei mv baac mbuo diev duqv nyei, zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih korv-lienh hnyouv naaic, ndongc haaix fatv mv baac mbuo nyei mbuox sung mv taux aqv, tengx mv duqv aqv.